ke Jehova lentswe le go dumedisang ka lona ke le reng thabelang ha le lekwa hobane le tiswa tumelo. Amen. Ene tumelo e sena mesebetsi e tshwana le a e shwele. Amen. Re tsamaile hantle bontate o tswa mo re tswang teng o fihla sebakeng sena. Lerato ke ntho e kgolo. Hohle mo o fihlang teng lerato ke ntho ya pele. Wa bona ha ntse re tla ka tsela re kopane le koloi ye ngotsweng abnormal. Koloi ena ye ngotsweng abnormal o nona le vene ne ntse re suthisa tseleng hore re tsamaelle ka thoko. Mare ka hobane ne re tatetse o tla kwano ra bona motho ona re senyetsa nako. Ha re mo feta re fitla pele re thola hore hona le lori e kgolo e kwetseng tsela ya abnormal. Ntwena ya re ruta le banna be ke tsamang le bona hore wa bona ha o tla ntwe kgolo bophelong ba hao hona le dintho tse tlamileng di emelle ka thoko. Sometimes hona le batho be ne re ba rata bophelong ba ileng ba sutha bophelong. Ha so bane hona le phoso ka wena mare hona le ntwe kgolo e tlang. Jwale ntho ya nruta hore ha ntse re amiswa ka thoko ho no prepare hore hona le ntho e tlang e kgolo e tlamileng re suthe ka tsela hore tle tsebe ho feta. Jwale hona le batho be ne re tlamile re tla le bona mare ka lebaka la bane re tla nthong e kgolo hona le batho ba tlamileng ba emelle ka thoko hore ntho e kgolo e tle tsebe ho feta. Jwale re ya leboha ho kena lefatsheng lena la botshabelo. Mohau wa modimo bontate o ka etsa mehlolo bosung ba kajeno. Amen. Lentswe le ke o siang ka lona ke theoha ke le reng don't let your condition change your position. Maro ska dumella seemo sa bophelo ba o se tjhentjhe bophelo ba hao. Timo mo